guruna i. Las ma roha di tong mangalehon on. Las ma roha di tong. Las ma roha. Na naeng dohononku tu hamu na dua. Jadilah rumah tangga yang takut akan Tuhan. Marsiaminaminan hamu songon ompak ni gaol, marsitungkol-tungkolan songon suhat ni robean. Asa jumpang di hamu sada ni roha, boi tiur angka pansarian. Ate, tapasupasu hamu. Parmusik. dohot mangasabothon Tampubolon. Ala halak on pe tu tondong, tulang halak on. Ate, kan aku 120. Jadi manang na songon dia pe hamu tongtong na ison, ulang mangalualuhon tulang. I do lapatanna molo tulang manang na hulahula. Ulos tu hamu na padua. Di bagasan sadari on, nunga godang. Molo paihutihut do ulaon on, sian na mamungka sahat tu borngin on, nunga tung godang angka hata pasupasu naung dipasahat angka hulahulamuna tu hamu padua. Alani i, bere, marhite angka hata pasupasu i, tiop hamu ma i di bagasan rohamuna. Anggiat rumah tangga na hasea manang na rumah tangga sitiruon hamuna di jolo ni angka dongan jolma. Jongjong ma dison eda mamboan, nang pe dibereng ho ulos on pendek, ndang masiperengon ulos on i ndang tu dao. Di balik ni ulos on, mangkorasi ma tondomuna, jala gabe hamu maranak marboru, holan i do jala andalhon Tuhan di bagasan ngolumuna. Paling utama berdoa kepada Tuhan. Ya, saya bawa do kan, huboan do tong muse kado nami, dohot kado ni anggim dohot paramamu di jabu. Songon dia burjung tu anggim dohot paramamu di jabu, tetap do hubaen kado ni halak edangku. Rigon nami kabar sian on, kabar silas ni roha do, unang holan na beda. Memang toho di dalam rumah tangga selalu adong do pertengkaran. Ndang adong na tambak na marumah tangga. Alai unang ala marbada hamu naeng minggat tu sian jabu, unang di edangku. Patarida ho boru ni raja, unang gabe pailahon di tongatonga ni keluarga nami. Jala songon na didokkon ni anak an, adong do dison keluargam Tampubolon. I ma anggap tulangmuna adong dison, nang pe dao hami sian Sunggas. Jadi pos roha nami di hamu amang bao dohot eda, sehat hamu, panjang umur, dan paling utama berdoa dan andalkan Tuhan. Huta tu bere. Siap lau do subahan. Mula ma hami nuntung siap sama di huta. Sobu. I ma rajana. Huida ho, raja. Jadi, ada kampung ma do jenami, burju ma ho. Burju hian ma ho. Olo, tulang, olo. Hamu dua, masipaguruan ma. Masipaguruan. Molo huboan ho tulang, mate buhu songon au. Martangiang i tulang, tarjalo hora. Ala do hurukku do, pengalaman tulang, marsahit, dua do. Padahal mari. So tulang, tapi di mana? Padahal mau. Mata on, mata on. Jawab bapa. Martangiang tu Debata. Boleh lewat sini, bagus. Kamar dia. Alai martangiang do au tutu. Satu. Dua ari do au mate. Ari to, laho nama hami tu sikotaon. Tingki dohononku ma tu taon, bereku. Tiru ma tulang martangiang. Tiru ma tulang martangiang. Asa uli, asa dohot hami na sumurung. Sian Debata, jalo umur. Olo, tulang, olo. Anggo na halak, ndang manu di kotian i. Bah, satangi ma muna, sada roha, sada pangangion. Dame tu gunamuna. Donganmu ma berpuluh, selamat tu berpegang. Emma tutu. Horas ma muna dua. Bersama hami na suhut on na. Dung martangiang, dengan fokus sama Tuhan. Doli baoa. Ini lebih utama. Dan di hamu na dua, pahompu nami. Nunga hampir singkop ulaonta di bagas sadari on. Saluhutna i holan ala ni asi ni roha ni Tuhanta. Ndang boi mardalan tu denggan. Di las ni roha nami angka ompungmu, ompungmu Samosir. Ro do hami mamboan ulos sitorop rampe. Pinta-pinta nami ma on tu Amanta Martua Debata. Asa anggiat nian tu angka tingki ari na mangihut, dilehon Tuhan di hamu hahipason tarlumobi. Suang songon i nang parsaripeonmuna tongtong na so jadi sirang ia so sinirang hamatean. Asa di ginjang ma ninna arirang, di toru ma panggonggonan. Badanmuna ma na so jadi sirang, tondimuna ma tongtong masigomgoman. Anggo di angka na uli na denggan di hamu na dua, anggiat dilehon Tuhan di hamuna angka pansarian. Didok situatua, tubu ma ninna hariara di holang-holang ni huta. Tubu ma di hamuna anak matangkang manjuara dohot boru na uli basa. Emma tutu. Belakang, Mas. Asa sonari ma dipasahat ate. Ndang pola hulala sala. Jadi sonari ma lae, hatahon hamu ma tu pengantin dohot. Pasahathon ulos ma hami, sahuta ni ulos. Son ro do hami sahuta STM, manang STM Lampitang. Ai las ni roha nami do, umbahen on padalan hamuna. Tuhan hamuna. Jadi, hidup boti hami.